Hagabom. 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 Toda kebarak tingginya pertala jablang baru. Hagabom. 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 Chairman penyanyi dia lang ngai ku play. I'm glad you play try kan ran. Kumbaga bu malang sini jing doi kapan kapor nu bat ke jing start we nu. Ki rurang ba ki bawan hani kapor ringkan langgi Emily na po Mausan Ram ipakana badai Emily nang tay na po mau plang iba Renik iba day Emily nang tay na po mau keruat iba Jamino iba day Secretary General Secretary jang party iba Remington iba wan lang beri ex Emily nang tay na po mau kenraw ki perlok iba bun ngai kublei kirorong ba kibaron lang sidin jonga ilong kami dan sini jonga ngai kublei ki bad ye phi paj ba abaro klem da jer kerteng yeno nong ai kublei kelum ye phi baro hane kapor ngadap komersi ma apet ye phi namar phi wan hanne phi wan da kajingi dainem om dan pisara dainem Nadu tu kesni kasau terik berfiwan ngasuang nganli kai lumination ngadang mutang kendian mut Henry dakajing fiwan daki hajar ligi kali giwan barki pajba lik hamla nyushu daki pau hajar denem fiwan dakajing dong sakadau no fi kadap kamerse mabangai fi hanni ngasakan mau dakajing keranjung mahe bawat jule business ini kam le be dakajing bet sakri hak yagi paj ba le ba yukup siliang usam siliang uduk usuk tagara ngawan ni kapor ano yupi ngadap daga jingkimen nomor balay dan mo pi paj ba ringkan lang ban nga kerma yi mahe no ibaju keren ibaju sulok ibaju hikai ngasoy mahe umdai ta bidai ta kunyi jonga henry ta nong hikai tang jonga Henry jong boro kipai ba jong soyong konstituensi ikamawi di menta la ar banai dak sudah dap hangar fauturik lajing khlano jongi Henry em ka kerteng sa kanam bar menta ka khalai tarik ngin penim ka kerteng sa kanam deine mi mahe ne ka po vi iwe hadian iwe yemele kibayeng bat kinong kren haswa jonga kipeni bet ya kajingi ya kabadai ya kari bat kajaj benrio baro hi kamoto kajongi ka party rilom jongi party UDP jongi kabadai ka party bom kiyeng bet ya kanong rem kari kajaj benrio jongi nga ngamios ngo kiwe ki party banong kumta Henry ka party rilom jongi party UDP ka yang be hanong rim 838 jad benrio jongi tagadaw ni kapor habang wan ru sapi ki pajba ki kalendar sapi ki pilot nado tu kaposki open scam yang atau candidate jangka party UDP ngilai gitu kalendar sapi bat kamoto jangka parti hanne po soyo konsensi ngiyong nginyan daga jingin bat kajingin nginyan daga jingin bat kajingin hanne kapor habawan ni kapor nganong ipi ngawan mat persutu bat kentho yano ngam kwa bat ngam nang hiru Henry nganong ipi katkum kajuk katkum kapor menshwa kalong kumno ngingim tip Henry menta ki samla klayastan kinong soyong jongi ki padba baye jonganong soyong konstituensi ki aduai man lakas ngi ki lakwa menta daunong tawan denem tang mande to nong mi khman unong mi khmat uban keren apo assembly denem
unang mi khmat uban ra ya ka shon uban kren po assembly nam ta jong phi ki samla menta klai nang la start kim yo kam yo jam ki samla go ki jinge ki pej ki bitar ki pej UMLA ne unang mi khmat hante po assembly ukren kumno ki kwa ki an ki bok hambatam nam ta jong ki pait ba baro ki phai khmat shate ga legislative assembly ki kwa ki an ba pher ba bahatam banwan nam ta ban thao ki an ki ba bahatam nam ta kari ka jai ban riu jingi ban nam ta ka jalla ka jongi pek tangi belru ki ba pher ki subject ki ba pher ngai kum kani ka subject kabalaya kren hante po ka last assembly session siapa kani ka roster policy kiniru kani ka subject ka bakraw tang ha ka way ka session ru umla ban pendep habrano siya ka way ka session kani ka subject ka bakraw ban kren Henry don kame ki pro jabing ki ban kren tang na way konsensi Henry nang ni na soyong konsensi la don kamu nong mi khamat uban kren ya kani ka subject ru hapo assembly ki samla baro ki pai khamat namar keleng ka bangayan ngayo ki message su ki ba pher hanga nang way konsensi ki ang lasya da job mo phi bapo sakren si sipang ini gimat ba pher sakren si sipang ga ILP sakren si sipang ga roster policy sakren si bapo sipang ga UCC namar ki samla glestan kilai kham syakmat banyi giwe namar gila kham nang kham start ki pani ki kime ki pa don kam ya no manta ban pha sha assembly tarau nong yupi katkum ka por ngi miswa por ka juk miswa ngim tup ka assembly galang gumno Henry mentang la ilet live coverage hapo YouTube Facebook live coverage ki barakhat ngi kino ki MLA ki bakran hapo assembly ngi kino kita ki MLA ki busyuklan kiti hapo assembly ngi tu ki MLA ki bayo thia hapo assembly ngi ki MLA ki ba khlong en mod hapo assembly ro dainem takada ngi ki nong soyong ki bastan banwan nakaway ganong re manong ngin chiwan thiet Henry da poy assembly ngin chiyo thia dainem nginom kwa kamta namar manta ni kinong soyong ngilakwa dobri ubakren hapo assembly tang machuang manangkan pareng kilaban kan thoyanga uta master degree ubanangkan pareng nganong ye piban pa sha assembly don kame tang manangkan pareng dan kamu brio upadan ka idea kin ideology is more important tin parengong keren pareng la panang no la panang pareng Henry kata ka idea hiri panlong yekino no kian kibel kibla bret hapo ka floor jaga house la don carpet pin polish yaki batan bahatam namta jongno khamtam namta ka snong la jong namta ka constituency la jong namta ka ri ka jai ban riu namta ka jala ka jongi tang ma syukran Henry ngala that ban keren ngano yapi ngala kwa pen pau batni no da kam tagaraw na yapi nginya yang skementa satangar tayo no yapi satangar tayo nginya sya ngai gipaj ba kad kalaj man la kajaka no yapi ngias a tumni kiwan pen biye jengi hamman la kajaka kiyang ilet sate sawe ke area kiyang gani kawe ke area amdon briushu ngilet sepo dinge kiyang sya soyong amdon briushu ngiwan sene sarang sekian kiong stage kandai kan taj don briushu herengi ngi peni beda kakam don kam ban syukran nganong yepi ngawan ni kapur da kamersim ka pasnurit ngi la persang yu XMLA jong ka soyong konsensi ngi la yu utrei gumno Henry nganong yepi da kamersim ka bakhya kamersim ka mosurit nganong yepi ngawan ngan pan yepi takat jaga jingkersyan ngawan to ailat si nga nakaliang ka jonga ngawi pi ailat nga ailat ya bapup yole si bapup penjabe bapup penta
Yole si ngatri khambha mga. Yole si pipin job yang nga kham keren bha mga po assembly. Dai ne. Yole si kating job ko jonga kadai.